Ejette 26 August 2024, Tripura Rajyo Chakma Samajik Porisode Agartalat Benubon Buddho Viharot court case matter lonei special meeting dakke. Se byapare ei analytical report-an present gora or. Court case-ani hitte gora hadon, siyeni Chakma jador janana usit. Customary law bo criticize gurinei bana Suhas Chakma noi, Arunachalor jidukkun Chakma activist Hollongi scam-ero biruddhe ham gotton, sigunor biruddhe Bharat sorkaro idu Rajyo Porisodor netaune mitte complain gocchon. Arunachalor se Chakma activist-un olakke Rita Chakma, Pritimoy Chakma, Santosh Babura Chakma, Tejang Chakma, Amal Kanti Chakma, Santosh Chakma, aro Hollongi victim-unor neta Karuna Sindhu Chakma aro Sanjoy Chakma. Sigunore bidesi tenga hadon gurinei mije mije case gocchon. Se Chakma activist-unor Tripurar customary law ninei hono lena dena nei. Se mitte complain-o byapare ek dagi manye case gocchon aro oneke jadi step lobak. Chakma Reporter-e aro hobor peyede, Rajyo Porisodor neta, Rajyo Karbari Debjan Chakma, Rajyo Habiding Santi Bikash Chakma, ar Rajyo Porisodor neta Biman Jyoti Khisa, human right activist Suhas Chakmattun manhani mamla gora heyon. Tara Suhas Chakmare ekkan legal notice-ot allegation lageyonde, Suhas Chakma is corroborating with those illegally settled Bangladeshi Chakmas who do not want to pass the Chakma Customary Law Bill 2022 for their own interest. If the Chakma Customary Law Bill is passed, then no Bangladeshi Chakma person can settle in India by making forged documents. Mane Debjan Chakma, Santi Bikash Chakma aro Biman Jyoti Khisa Suhas Chakma biruddhe allegation lageyonde, Suhas Chakma illegal Bangladeshi Chakma settler-unnoi collaborate gorer. Tripurat illegal Bangladeshi Chakma settler-une Chakma Customary Law Bill pass guribar no san, karon Chakma Customary Law Bill-o pass ole illegal Bangladeshi Chakma settler-une jali documents banenei Indian oi no paribak. Suhas Chakma hono Bangladeshi illegal settler loi collaborate no gorer honei hoi te Delhi sidu manhani case gocche. Dega jatte Rajyo Porisodor neta Debjan Chakma, Santi Bikash Chakma aro Biman Jyoti Khisa Chakma Customary Law Bill-o Chakma custom bajebatte noi, Bangladeshi legal Chakma settler-un dabi dibatte anyon. Aro ekkan aim olode Bangladeshi illegal Chakma Tripurat settle oi no paron para. Sale do Tripurar Maharaja Pradyut Manik Debbarma aro MLA Ranjit Debbarma je memorandum-an 3 August 2024-ot Home Minister Amit Shah-re Somonu, Gandachara aro Silasori elakat foreigner agon honei hoi special census demand gocchon, siyen thik age. Chakma Reporter-e je question-ani gocche, siyeno ugure Chakma Reporter-or viewers-unore tarar opinion dibatte hujuli thelo. Chakma Customary Law Bill-o hi Bangladeshe Chakma dabi dibatte ar Bangladeshor Chakma ei no paron para bebosta guribatte ana otte, siyen hi bek Chakmaunor opinion? Rajyo Porisodor netaune illegal aro unconstitutional order pass guribak. Sadharon Chakmaun jigune hi hocche ar halloi hocche hobor no pan, siyenit chanda didak. Janardan Talukdar Adam Samajik Porisode 3 bojoror annual report-ot degiyede 3,93,000 tengattun 79,000 tenga Arun Kumar Chakma loi court case lotte horoj oye. Illegal aro unconstitutional order pass guribak, jara se order-anit victim on sigune court case goron. Sadharon Chakmaune hitte chanda didak? Ekka different opinion ole Rajyo Porisodor netaune direct complain goron. Bana Suhas Chakma aro tar loge ham gottonde sigun noi. 3 June 2024 tarigot Rajyo Karbari Debjan Chakma, MLA Shambhulal Chakmar biruddhe direct Tripurar Chief Minister Manik Saha, Home Minister Amit Shah, BJP President JP Nadda ar BJP-r Tripura President Rajiv Bhattacharya sidu complaint gocche. Siyen 19 June 2024-ot withdraw guri peye. Tripurar Chakmaunor babana usit, ei je hamani Rajya Porisode gorer, siyeni hi jador baledi ham? MLA Shambhulal Chakma, Suhas Chakma, Rita Chakma, Pritimoy Chakma, Santosh Babura Chakma, Tejang Chakma, Amal Kanti Chakma, Santosh Chakma, aro Hollongi victim-unor neta Karuna Sindhu Chakma aro Sanjoy Chakmar biruddhe complaint gorana hi jador baledi ham? Chakma customary law hi Bangladeshor Chakmaunor biruddhe ana or? Siyeni loi hi Tipra Motha dokke political party influence odon? Siyeni hi Chakma jador baledi ham? Tripura rejjor porisodor onek neta personal case-ot puribak, jini loi Tripurar sadharon Chakmaunor honno dusmoni nei. Se case-anit hi bek Chakmaune chanda didak? Ekka ole Rajya Porisodor direct complaint, MLA no lage, activist no lage, Tripurar bidire no lage, Tripurar bare no lage. Je rastaanot Tripurar Rajya Porisode soler, aro onek onek nuo case ebo. Se case-ani hi Tripurar manuchchune funding guri bure ebak? Onek case do Supreme Court-ot gele te sej obode. Senotte Tripura manuchchune judi Rajya Porisodore thik podot no anon, somajot bohot somossya ebo.